Nyob zoo na yom, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, zoo siab ntau hnub no kuv kuj rov qab muaj lub sij hawm los ntsib nej sawv daws dua thiab yom. Kuj yog cas ntev lawm tau, ntshe twb yuav muaj ob peb hlis no thiab yom. Thov txim ntau ntau na, twb yog kuv tsis khoom thiab kuv, tam sim no kuv qhia rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus paub hais tias kuv tuaj nyob hauv Vias no yom. Tam sim no kuv tuaj hauv Vias lawm, ces uas kuv tuaj kawm, kuv yuav tuaj raws lub paub maim no kuv xav tuaj kawm kawg nkauj thiab mij nkauj no na. Tom ntej kuv yuav ua lub hoob studio rau kuv no na. Ces hnub no nrhiav tau lub sij hawm vaj ntsis ces kuv los qhia vib thi taaj ceeb vab na. Nej txhia phooj ywg nej kuj xav paub vib thi taaj ceeb vab ntawm kuv tias nej, ntawm kuv tsim li cas na, taaj li cas no yom. Tab sis ntawd no kuv yuav qhia qhab phwb thas rau ntej na yom. Nws muaj ntau qhab tos no taaj ceeb vab na yom. Thiab nws muaj qhov tseem ceeb no yog tias koj nyiam lub ceeb vab li no no mas vib thi kho nws muaj ntau npaj na. Ces kuv qhia li no rau nej cov phooj ywg coj mus xyaum tso, es nej thaum twg nej xav paub li cas, laj iab thoob tawm li cas ntxiv los nej mam li hu tuaj nug kuv ntxiv na yom. Ces kuv qhia qhab phwb thas ntej. Ua ntej tshaj plaws thov txim ntau ntau rau cov phooj ywg nej twb paub taaj los na yom. Ho yog cov nej tsis tau paub taaj no kuj peb los kawm ua ke na. Es qhov no kuv qhia rau peb kom sawv daws ho pab tau nyias tus kheej yom. Xws muaj tias txawm ne kos los nis tias tsis muaj phooj ywg muab cov mab rau nej siv los nej xav maj taaj nej siv na yom. Nej xav maj tsim ntawm nej tus kheej coj los siv tau txhua txhua lub sij hawm na yom. Thiab kuv qhia ib qho tias taaj ceeb vab thuaj pais thiab ceeb vab nkauj mas nws sib txawv me ntsis na, tab sis vib thi taaj yeej nkag pais tib npaj yom, nkag pais rau hauv lub, nkag rau hauv qhov chaw taaj na yom. Nkag tib npaj tab sis mas kas taaj ntawm ceeb vab nkauj thiab ceeb vab thuaj pais, yus li thuaj pais na nws sib txawv na. Ceeb vab nkauj mas nws muaj thaj intro yom, ceeb vab thuaj thuaj pais npaj pais nws ua li loj loj, xub loj loj, loo voos, xam xaj, loo phee tej no mas nws taaj nws yooj yooj yim xwb na. Qhov tseem ceeb ces saib ntawm yus lub idea saib yus puas txawj tawm idea tias yus ua li cas thiaj zoo no xwb na yom. Ces tsis pub nkim sij hawm na. Ces ntej tshaj plaws peb mus nrhiav kom tau lub ceeb vab yom, ib lub ceeb vab nyob qhov twg li na, ib lub ceeb vab nyob hauv nws lub cev los tau na, los yog tias nej muaj ib lub ceeb vab qub lub twg los tau na. Nrhiav kom tau ib lub ceeb vab twg los kam xij na, tsis kiaj li na, rau qhov no yuav pais tsim na. Ces thaum yus npaj laib lawm no ces koj nkag pem rau lub function no na yom, lub function nyob hauv qab no na. Kuv function no ib teg yom, kuv lub no na. Ces pem rau lub tab saum no ib teg yom, lub tab pem pem hauv ntej nws muaj ob lub na yom, ib lub nyob nram qab no, ntawm kuv tus ntiv tes no na, ib lub nyob nram qab no, ib lub pem hauv ntej no na. Lub no yog tab pem hauv ntej, lub no yog tab rov qab na. Ces nyem lub tab pem hauv ntej yom, nyem tab pem no. Ces los kuv tus A tim no yom, nws muaj A, B, C, D, E no ne yom. Ho sab tim no ces muaj, sab tom ntug tim no ces muaj F, G, H, I, J no yom. Ces ua, ok, muaj no ntawd, nkag na, nkag raws li qhov kuv qhia ntawd yom. Kuv function, kuv tab pem no ib teg ces kuv los kuv tus A, tam sim no nws nkag rau hauv naj taaj ceeb vab lawm na. Thaum koj nkag los txog rau hauv no lawm no ces yus yuav pom cov koos no ntag, yus yuav pom naj no, naj thib ib na. Kuv qhia txog ntawm cov keyboard tso yom, mas tsam ib pliag nej ib txhia phooj ywg tsis nkag siab na. Ntawm keyboard no mas cov 950 mas nws nkag txawv na, nws nkag txawv zog me ntsis. 950 mas nws nkag tias, tau nej kuv thim kom tag tso na. Cov Yamaha 950 no ces kuv function yom, ces kuv lub function no na, tib lub yam puas tas tab sis mas lawv kuv tus F saum no ib teg. Nej yeej paub yom, tus F tus nyob ze tus F tus ci no na, nyob saum toj tus ci no na. Ces uas nej kuv tus F no ces nej los kuv tus B no na, yog cov siv 950 na. Thaum nej kuv tus F tag lawm ces nej los kuv rau tus B sab tim no na, sab tim nyob rau sab laug no na yom. Ces nws yog nkag pes rau qhov chaw taaj ceeb vaj na. Tab sis yog nej cov 770 mus rau 975 no ces 770, 775, 970, 975 no ces nkag pais tib daj na, nkag pais tib daj pas tas kuv qhia tias kuab function ces kuab tab los kuab tus A yom. Ces nws nkag rau no na, nkag rau function nto kaus ntawm. Yus yuav taaj qhov no ces yog qhov chaw tsim ceeb vaj saib yus nyiam lub ceeb vaj zoo cas. Tab sis hnub no kuv los qhia vib thi tsim ceeb vaj Bolero na yom. Lub Bolero yog lub, kuv xav tias kuv yuav qhia lub ua lawv voos tab sis mas kuv xav xav tias lub Bolero no ces nws yog qhab phwb ntham yom, ces thiab nws yog cov tsim tau yooj yooj yim na, thiab yog thaum koj tsim tau lub Bolero no lawm no ces koj xam maj mus rau tej lawv voos xam xaj tej no xwb ces yooj yooj yim xwb yom, kuj tsis nyuaj na. Ces ua ntej peb los pab qhov nrawm na. Peb pab qhov nrawm ntej los lawm yom. Pab nrawm, nyaj pab nrawm pab qeeb nyaj, xib phooj ywg nej sawv daws kuj paub ne yom, kuv xav na. Pab lub no na yom. Ces nej tso lub mai thaj no mus no na, lub hauv qab no na yom. Nyob ze ze ntawm lub khi, xws li tias yus lib khi lub tsis keej no yus lub kom los nyob rau khi dawb yus lib no na. Nyob rau lub thib peb no yom, yog saum lub no ib ob peb no. Nej sawv daws mloog na. Los sis no ntawm qab qeeb no ces pab nias lub no na. Yog saum lub tom pab lub mai no los ces ib ob peb nyob rau lub thib peb thiab lub pab nrawm na. Ces thaum koj pab no ces koj ntswj lub no lawm na. Thaum koj nyem lub tom no ib teg lawm ces koj los ntswj lub no lawm. Li no na cov phooj ywg, ces pab mas li no xwb na. Ok, ces mas no peb los delete cov hauv nyob hauv lub ceeb lab na, hauv lub ceeb lab pas tas kuv qhia no yom. Nej los muab delete kom tas na, muab lob na, lob kom tas yuav rau qhov yus tsim tshiab na. Ces vib thi lob yooj yim xwb yom. Kuv tus F saum no ib teg na, tab sis koj nyem cia twj ywm, nyem cia twj ywm li no na. Ces sab tes sab laug tom no los kuv tus C na, kuv tus C no yom. A B C D nyob ntug no cov no na, ces kuv tus C no. Ces mam tso tus F pem no, sim tso mloog saib puas muaj koob lawm. Ok na, tam sim no nws tsis muaj na. Nej ua yam kuv hais xwb yom, nej los kuv tus F cwb no ces nej los kuv rau tus C no xwb na. Nej kuv nias tus F twj ywm ces nej los kuv tus C no xwb ces nws lob li na. Tam sim no nws tsis muaj nyob hauv li os. Ok, ces pab tab yus pab qhov ntawm ces tab sis mas nws thaum koj lob li no ces nws rov qab thim na. Ces koj tseem tau pab qhov qeeb nrawm, pab kom nws txhob nrawm yus thiaj ntaus laib na. Koj nias lub qeeb ces nias lub rov qab no xwb mas yom, lub tus no na, ces koj los ntswj tus no xwb na. Ok, laib na yom. Thaum nws los li no lawm no ces kuv mam thib npas tsis na, peb kiam ntaus yom. Tam sim no peb twb teeb qhov nias qhov qeeb tab tom lawm xwb ne. Khiav laib na yom. Peb teeb laib tab tom lawm tab sis mas mas no peb los kawm hais tias yuav ntaus li cas. Pab kab tib no mas nws muaj npa no mas yog cov nej kawm lub dum tis los tej zaum nej ib txhia yuav nkag siab thiab, thiab ib txhia nej kheev ua nkauj hauv computer nej yuav nkag siab na. Nws mas nws muaj pes npas no yom. Piv txwv tias yog plaub npas no ces nws ntaus tsawg tsawg xwb, koj ntaus tsawg tsawg xwb na, nws tsis laib ntaus ntau na. Piv txwv kuv ntaus nej peb mloog yom. Kuv kiam na. Kuv qhia ib qho, lub no yog lub tso es kom cov koom nrov sib sib luag na, lub no na. Yog koj tsis tso lub no ces tej thaum koj saib tes nws ntaus lawm maj mam ces nws nrov yau yau no na. Ho lub no ces yog koj nias li no, koj pawj li no cia lawm no ces, ne, koj ntaus li cas, txawm koj maj mam nias xwb los nws nrov xab mam xab mam nrov sib sib luag na. Ces uas kuv sim tua yaj hais tias plaub npas nws ntaus li cas no na. Nej suav yom. Nws muaj plaub npas ib ob peb plaub no na, ces npaj thaum koj pib ntaus ces koj ntaus xav. No ne, nws, yog nej xav paub los nej ntaus lub no tej rau hauv lawm, nej nias lub ze ntawm lub pawj caj dab no na. Tab sis mas nej nias lub thib ob no na, ces nej ntaus ib lub no rau los lawm, lub tus note C sharp no na, note do sharp no na. Nej sim ntaus no na, nej sim tso mloog los tau na. Nej nias lub metronome no yom, lub metronome no, ces nej mam nias lub pawj caj dab no mloog na, sim mloog seb nws nrov li cas, nej suav na. Thaum nej pib tso los ces nej suav kiag mus na, nej nias lub tib txhooj txhij nrog lub pawj caj dab no na. Nej nias ces kom nws nrov ib teg ces nej mam li suav pem. Nees, xoom, xaam, xis, no yog nws muaj plaub npas xwb na. Ces xub kuv ntaus, xub kuv ntaus no na, pawj metronome. Nco ntsoov na, nej tsum pawj lub metronome txhua txhua lub sij hawm na. Kuv pom ib txhia phooj ywg los qhia teej caj dab hauv YouTube mas nws tsis qhia lub metronome no na, ces cia lam ntaus ces thaum yus pes kho ces nws tsis tshua phob na yom. Ib txhia teej caj dab mas yuav tsum txawj txawj qhia thiab yom, txawj txawj mloog lub metronome no thiab. Mloog hais tias lub metronome nws nrov npaum li cas, nws qeeb nrawm npaum li cas, koj ntaus kom nws toom lub metronome no yom, mas thaum koj teej thiaj li lub caj dab zoo mloog. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Ces uas pawj metronome ces kiam na. Yog lub lwm xu tua yaj koj tsis nyiam no yom, koj tsis nyiam ces koj los xu tias kuv tsis nyiam lub no na, kuv rov qab lub tshiab no yom, ces koj los kuv tus E no na, kuv tus E no na, A B C D E no na, koj los kuv tus E no cia twj ywm no ces koj los nyiam tus note koj ntaus na, note do yom, kuv ntaus no, ces kuv los nias tus no ces lob li os, ne tsis muaj na. Ces uas rov qab pais tshiab yom. Nej suav tias txog npaj thib plaub nej mam ntaus xwb mas yom, ces pawj metronome, ces pawj dua, pawj lub xab tab caj dab no na, pawj lub ni nias yus pawj pawj caj dab no yom. Ib, ob, peb, plaub. Nws laib na. Yog tias nws nrawm, nws qeeb zog no ces nej pab kom nrawm zog los na. Phwj rau qhov tias tsis pub xiam sij hawm ne, nws qeeb ces tej thaum tsam yus muaj qhov phim phaj na. Tab sis koj kuj txhob nrawm kawg pais thiab yom, kom nws tab tom zoo ntaus na. Saib koj xim ntaus ces koj pab. Tam sim no laib lub koos tsuj no na, lub ka diav no na yom, laib na. Mas nej tsum txawj txawj mloog na yom, kuv hais na, suav lub, nej ntaus ib lub, nej ntaus lub no, nej ntaus lub no rau hauv lawm no ces thawj thawj lub ces nej tso ces nws tsum nrov no ntej os. Ces nej suav pais na. Tshev rau qab tshev lub ka diav no na, ib txhia tsis nkag siab. Tam sim no nws tsis muaj na. Nws tsis muaj os. Ces nej txhua txhua zaus ces nej tsum tso lub metronome no ua ntej, ces nej tso na, nej nyem kiag lub tso, lub caj dab no ces nej mloog ntawd, nej nyem lub tso caj dab na, koj ntsia, ib, ob, peb, plaub. Ne, nws ntaus plaub npas na yom, npaj thib plaub koj mam ntaus mus na, npaj thib plaub koj mam ntaus mus ces Koj ntaus npaj thib plaub ces ntaus plaub npaj no mas yog ua ncaj tias npaj thib plaub ces koj mam pib ntaus no mas. Ces hlab yom, ces npaj no koj los kho nthaib, kho nthaib los yog tias kho na, kho kom lub ka dej no kom nws toos lub mej thaj no no yom, kom nws txhob nrov phem phem na, kom nws nrov sib sib haum sib sib phob na yom. Ok, ces kho nthaib no, kho nthaib ces yooj yooj yim xwb yom. Koj thab no ib peb teg na, koj thab, lub thab puas tau kuv hais ne yom. Ib ob peb, koj tais peb teg ces koj los koj tus D no, A B C D no na yom, ntawm ntug no cov nyob rau sab laug tus no na, koj tus D na. Tam sim no koj sib pab mej thaj no seb nws puas toos na. Ok, tam sim no nws phob no na. Ces thaum twg koj ntaus tag na, tus yog tias koj kho laib na, koj kho nthaib tag lawm ces koj nyem lub pob thab rov qab no peb teg na, phwj rov qab kom nws los nyob rau naj lab pas tas na. Ok, ces hmo no peb los ntaus lub xaj no yom, lub no na, lub hi-hat no na yom. Lab cov dwm na, ces lub no yog tias thaum nej ntaus, yog tias yog nej tseem tsis tau keeb moog ces nej xab maj muab tshwm los tau na, lub nyob rau note do sharp na, los yog tias C sharp na. Yog tias nej xav tshem ces nej los kua tus E cia twb ywm yam kuv hais na. Ces nej los nyem tus note nej ntaus xwb ces nej yuav tau kam tshem tawm ces nws tawm li na. Ok, ces nai ko ni thiab thaum koj los ntaus lub no, lub sharp no na, los yog tias lub hi-hat no na, ces kuv xav nej naj rau nej kom nej txhob los pawj lub no na, kom nws txhob nrov sib sib luag na. Kom koj ntaus yau los kom nws nrov yau, koj nyem siv zog, koj nyem siv zog nws mam nrov siv zog no na, no nws thiaj zoo mloog na. Ntaus cov hi-hat, ntaus cov sharp no na. Ok, ces peb pib peb na. Start, pawj mej thaj no, ces tso, nyem lub pawj tseeb mab yom. Ib, ob, peb, plaub. Yog plaub npas ces nws ntaus yooj yooj yim no xwb na, nws ntaus tsis ntev na. Yog no xwb ces koj tsim ib lub ceeb lab tsis ntev na. Ho yog tias, yog cov nws muaj ntau ntau npas no ces nws lawv ntaus ntev ntev na. Cov ntawd mas nws nyob rau cov xab tais nkauj no, xws li tias npas ib nws ntaus li no, npas ob nws ntaus li no na yom, ces nws tsum ua li kuv hais no xwb. Cov npas no mas nws muaj li no na yom, muaj plaub thiab muaj yim, muaj 16, muaj 20, 24, 28, 32, 36, 40, muaj ntau ntau na yom, txog 100 tawm 200 tawm li na. Ces tab sis mas yog pov ka tib yog lawv siv teej ceeb lab no ces yeej yog nyob rau 32 thiab 50 tawm xwb yom, 56 thiab 64 xwb. Ho xuas ntau yog lawv siv lab lab ces yeej yog 16 thiab plaub thiab yim tej no xwb na. Phab npas ces kuv mam qhia tom qab yom. Ok, ces ua tau me yom, tam sim no kuv tseem tsis tau kho nthaib na, kuv tseem tsis tau kho kom lub no toos, lub hi-hat los yog tias lub sharp no na. Ces kuv los ntaus lub no na, lub khob kos no na, nyob rau note do no na, do sharp no na yom. Ces pawj mej thaj no yom. Start. Nees, xoom, xaam, xis. Nws tseem tsis tau phob pes tsawg ces muab los pes tseg na. Rov qab pawj, pawj mej thaj no, kuv twb pawj lawm na. Nej sawv daws nco ntsoov pawj mej thaj no na yom. Ces pawj start ceeb lab. Ib, ob, peb, plaub. Ib teg xwb no. yog, ces tshuav lub twg? Tshuav lub no thiab yog. Lub ze ntawm lub macro no, no yom, lub no rau thiab na. Ces pw metronome thiab yom. Suav ib, xav tab caj npab, pw metronome ces xav tab caj npab na. Ib, ob, peb, plaub, laib yom. Laib yom. Ces hmo no pem qhov thaib los yog pais tias pem kho, pem kho kom nws too na, kom nws too lub metronome no na. Ces qhov thaib yog kov yam pas tas xwb yom, kov thab pais peb teg na. Ib ob peb ces kov tus di. Ne, pas tas mas, thaum pas tas mas, yog tias nws qhov thaib li no yom, qhov thaib thaum vib thi kho no nws muaj vib thi kho ntau ntau qhov na. Nais ko los ni yog tias pas tas kuv ntaus mas kuv ntaus li no yom. Tam sim no nws tsis muaj qhov, nws tsis muaj li no na, tab sis nws muaj li no na yom. Tab sis no nws muaj li no xwb na. Tab sis kuv tsis nyiam, kuv xav kom nws ua no no yom. Ces nej rov qab kov tus di ib teg ntxiv na, kov tus di thim rov qab yom, thim rov qab kom nws rov qab los nyob naj puab kab tib na. Tam sim no nws rov qab muaj li qub yom. Ces nej los kov lej rau hauv qab no na, kov lej rau hauv qab no ib teg. Kov pais ob teg los tau yom, kov kiag ob teg na, kov lej rau ob teg, ces los kov tus di no. Sim mloog seb nws puas muaj na, tso xav tab caj npab. Nws muaj. Tam sim no ces nws phob li na, phob 100% li os. Nco ntsoov hais tias yog nej kho, nej kho bolero ces nej yog thaum nej ntaus xaj li no na, nej ntaus li no na, ces nej tsum kov thab pais peb teg ces nej los kov lej rau hauv qab ob teg ces los kov tus di no xwb, ces nws laib lawm na. Ces mas no thim rov qab, kov thab rov qab peb teg, ib ob peb, ces kov tus F mus rau lwm lwm naj, ces mam rov qab los nkag rau naj, naj thib ob no. Mas ob naj kuv mam thib pais me ntsis ntxiv rau yom, hais tias ib tsam nej tsis nkag siab na. Lej ib lej ob no nws yog naj kaum du lug xwb yom. Naj thib ib mas yog lej ib no, naj thib ob ces nyob rau naj no. Tab sis xuas ntau mas thaum yus nkag rau naj, yus nkag kiag rau qhov dab tsi, hauv qhov chaw teej caj npab na ces nws nyob rau naj thib ob no kiag li na. Ces peb ces yog bass, plaub guitar, tsib piano, rau ces yog lub suab string, kom nws nrog cov bass guitar mus ua ke kom lub caj npab txhob ntsiag ntsiag na yom. Ces xya yim, xya yim no ces nyob ntawm yus saib yus rau ob lub guitar los tsis rau los kav liam na. Pab kab tib mas yog lawv rau mas lawv rau tib lub rau nyob rau hoob plaub no xwb yom. Ces yog yus teej ua nkauj, caj npab nkauj, caj npab nkauj npaj, nws muaj intro no nrog no ces xya yim tej no ces yim lawv rau suab solo rau, lawv teej lub suab solo raws txoj nkauj nyob pem no na. Ob xooj no na, xooj xya xooj yim no na. Thaum nws laib no ces tsis pub nkim siab yom. Ces peb los nias rau xooj peb no yom. Vib thi nias yooj yooj xwb na, nias ib yam puas tas kuv hais na yom. Nej kuv tus F cia twb ywm li no na, ces nej los kuv lej peb hauv qab no. Tam sim no nws yog piano na. Nco ntsoov hais tias pas tas peb twb muab delete tag na yom. Thaum kuv qhia tias muab tus F nias cia twb ywm ces los kuv rau tus C sab laug tom no na, ces nws delete du lug ces tsis muaj tsi ne, nws lawm tuab ntshiab du lug li na. Tam sim no nws yog piano, nws yog suab piano ces koj mus xaiv lub bass na. Xaiv bass, ces nyob ntawm nej seb nej xaiv lub twg los tau na. Xooj bass. Nej tsum, yog cov nej twb paub paub los kuj hais zoo na. Tes xaiv bass, bass nyob rau yog cov 97770, cov 970, 975 ces nyob rau xooj no na. Ces xaiv tes na. Kuv los nias lej ob saum no yom, ces los kuv tus E no na, kuv nyiam nyiam siv lub no yom. Rau qhov tias lub no nws xoom cim na, nws khwv khwv ib yam khwv bass xuab tiag tiag na. Lub bass no yom. Ces mas no thaum yus laib nrhiav tau lub bass li no lawm no ces nej kua exit tawm na, kua lub pob thim no tawm ib teg. Nco ntsoov na, lub pob tom no mas, lub pob tom no mas nej yuav tsum pawj cia li tom li na, rau qhov tias yog thaum nej ntaus bass ntaus, yog nyob veb ko los ni tias thaum yus ntaus xaj na, nyob veb li ntawd xwb na. Ntaus xaj mas yus txhob pawj lub no cia yom, rau qhov tias ntaus xaj mas yog nws koj pawj no cia ces xaj mas nrom tawv tawv tsis zoo mloog na, nws tsis muaj qhov nuj nuj no yom. Tab sis yog thaum koj ntaus li no, koj ntaus bass ces koj los pawj lub no, pas guitar dab tsi los kav liam na, pawj lub no cia. Ces nco ntsoov hais tias nej yog teej cov maj thuaj thuaj pais xws li tias bolero, lam voos, salsa, lam phees tej no no ces, disco tej no no ces nej los teej hauv xab phob key do no xwb na, tsis pub pem teej lwm lwm key li os. Ok, no ces kiag, pawj metronome, xav tab ceeb mab, ib, ob, peb. Ok, tam sim no nws muaj, tam sim no nws muaj ob tug no nyob ua ke na. Xws muab kuv tsis nyiam, kuv tsis nyiam na, tam sim no kuv tsis nyiam lawm, nws muaj note li no lawm. Nws xam maj muaj, nws muaj txog vib thi tias koj ntaus tus note phib koj xam maj pes loob tus note tawm xab phob yeej laib tib yam nkaus na. Tab sis nws ko los ni no nws, tab sis sij hawm ntawd yom, ces tej zaum kuv yuav ua sai sai mus xwb na. Es yog nej cov phooj ywg leej twg xom cai ho xav nkag siab tob tshaj no los nej mam li hu rau kuv xoj tuas thiab nej mam li nug kuv xoj tuas na. Kuv twb qhia kuv tus Facebook rau nej, yog cov nej cov caum kuv ua ntu zus los mus tej zaum nej yuav pom kuv cov clip video kuv qhia kuv tus npawb xov tooj thiab qhia txog kuv tus Facebook lawm yom. Tab sis tam sim no kuv tsis nyiam, tam sim no ces kuv xav qhia vib thi lob yooj yim rau nej xwb, mam li ntaus tsheb rau qhov tias plaub npas ces ntaus sai sai xwb. Ces ua vib thi lob, lob bass thiab lob guitar lob piano tej no no ces nws lob txawv txawv na, nws tsis lob, lob koos lawm. Lob koos mas koj cia nias tus E no xwb ces koj los ntaus tus no koj tsis nyiam ces lob tawm na. Tab sis lob bass lob guitar no mas koj tsum los nias tus C no na yom, tus C nias cia twb ywm li no na. Ces nej los kuab tus lej peb saum no na, lej peb saum sab saum no na yom. Ces sim mloog seb puas muaj lawm. Tsis muaj na. Tsis muaj lawm. Ces mas no sim rov qab ntaus na. Pawj metronome, xav tab ceeb mab, ib, ob, peb, plaub. Npaj thib plaub ces nej kiag nias no rau hauv xwb mas yom, yog li ntaus koos xwb mas. Ces nej ntaus li kuv hais xwb ne yom. Ces mas no qhov thaib tib yam nkaus, qhov thaib ces kuv thaib pais peb teg tib yam nkaus na, ib ob peb, kuv thaib pais na, pais hauv ntej na, ces los kuv tus D no ib teg. Nco ntsoov no yog tias koj los kuv tus D ib teg rov qab no ces nws rov qab los nyob npaj tsis phob yam puas tau yus ntaus lawm. Tab sis yog koj nias tus D ib teg no ces nws rov qab los phob na. Nco ntsoov hais tias tus D kuv thaib pais peb teg thiab los kuv tus D no ces nws yog qhov kho kom nws phob lub no, lub no nrawj nrawj no na yom. Ces laib na, ces mas no kuv thaib rov qab, ib ob peb. Ces los kuaj rau hoob plaub laib na npej na, yog li ntawd xwb na. Hoob plaub yog hoob guitar, kuaj tus F nias cia twb ywm li no ces los kuaj rau hoob plaub lub hauv qab no. Ok. O C. Tam sim no nyob rau lub sab pem no tib yam nkaus rau qhov tias nws tseem tsis tau muaj dab tsi na. Nws yog lub tuab ncag xus ces nws tseem tsis tau muaj dab tsi nyob hauv na. Ces los nrhiav lub guitar, guitar, ces los rau sound guitar na, saib nej nyiam lub guitar twg. Kuv nyiam lub no na yom, kuv nyiam lub no na, nws muaj pem phaj no yom. Thaum koj los nias rau sound guitar ces koj nias lej plaub no, ces los kuaj rau tus E tom no na yom. Ces thaum laib no lawm no ces thim ib teg. Ces ob lub tom no mas nws yog lub pab octave na. Xws li tias kuv pab kuv nyem rov qab los li no na, ces nws los laus na. Ho yog tias kuv nias li no, nias lub pais pem no ces nws soob soob lawm, nias peb teg ntxiv, soob soob na. Ces yog koj xav kom nws nyob pho di nyob rau nruab nrab no ces koj nias ob lub no npuaj lub ua ke, ces nws nyob rau nruab nrab lawm na. Koj tsum txawj tawm idea tias pab li cas, koj yuav kos chord guitar, yuav ntaus chord guitar li cas thiaj zoo mloog na. Ces qhov no kuv qhia tus yaj yooj yim rau nej rau coj mus kawm, los yog tias ua ib qho qauv rau nej tau saib coj mus xyaum ua xyaum tsim, kawm lab ib lub rau nej siv no xwb na. Ces kuv ua yooj yim xwb. Ces pab metronome, start caj mab, ib, ob, peb. Tsis zoo, rov qab muab loop, loop ces kuaj tus C cia twb ywm li no, ces lawv kuj dej plaub sab saum no. Nias mloog, pab caj mab mloog seb puas muaj lawm. Tsis muaj lawm, pab metronome dua, start caj mab, ib, ob, peb, plaub. Laib na, ces nws laib no xwb yom. Qhov no kuv qhia tus yaj yooj yim na. Kuv twb qhia txog tias vib thib loop li cas yuav tsis nyiam yus xam maj loop pes tsawg lwm pes tsawg zaus los laib tag nrho na. Ok, ces npaj no qhov nthaib yom, qhov nthaib los yog tias kho kom nws toog caj mab, toog lub metronome los nrawj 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 puas tau pais na. Ces kuv ib qub xwb na, kuv thaij pais peb teg li qub xwb, ib ob peb, los kuj tus D no. Sim tso mloog seb. Xav paub ces tso lub metronome nrog na, seb nws puas phob na. Phob na yom. Yog hais tias thaum koj mloog, yog tus txawj txawj mloog na, koj tso lub no, yog tias koj tso cov caj mab koj teej koj tsim ntawd na, yog tias nws phob nrog cov no 100 percent mas nws yeej tsis hnov lub metronome nrov li na. Txawm koj tso nws dhia los nws yeej tsis hnov nrov muaj ceem na, rau qhov tias nws phob ne, nws nrog nraim lub no xwb ne, ces koj mloog tsis tau li na. Ho yog tias cov caj mab nws tsis tshua phob mas, cov koos cov dab tsi los kom yam, yog tias nws tsis phob lub no mas, tsis phob lub metronome no mas, koj tso caj mab mloog xwb mas koj yeej paub nws nrov nrawj nrawj lub no mas nrov ntej lawm lub metronome no. Ces cov koos cov ub cov no lawv qab ces txhais tau tias cov no nws tsis phob no na. Ok, ces mas no, kuv thaij pem qab, ib ob peb, los kuv rau hoob tsib, kuv tus F cia twb ywm li no ces los kuv rau, kuv lej tsib hauv qab no na. Piano thiab yog, puas tau hoob peb yog bass, hoob plaub yog guitar, hoob tsib piano no. Piano ces nyob ntawm yus saib yuav rau li cas xwb na. Tau me kuv pab octave kom nws laus zog. Ok, pab octave laus, nws laus na. Ces yog thaum nws laus laus ces koj li ntxij no xwb na, koj tsis tau li tus li no na. Ces pawg lub metronome no dua, xav tas cas nab pais. Ib, ob, peb, plaub. Ok, tsis tau nyias thiab, muab lob dua. Kuv tus ces cia twb ywm no ces kuv lawv tsib sab saum no. Xav tas dua. Ok, laib na, ces mas no qhov thaib, qhov no kuv tus yaj xwb na, nej tsis nyiam li cas nej mam tsim mus teej yam li kuv hais na. Qhov thaib los yog hais tias kho kom nws tus ceeb vab, tus metronome, kuv thab pais peb teg, ib ob peb, kuv tus di, sim tso mloog seb puas phob. Ok, laib na. Ces kuv thab rov qab, ib ob peb, kuv peb teg na. Nco ntsoov tias txhua txhua zaus yog thaum koj kho thaib tag koj tsum kuv thab rov qab peb teg thiaj los rau lwm naj laib na. Ces los rau hoob rau, kuv tus F cia twb ywm li no ces los nias, muaj ib sab tes los nias lej rau hauv qab no. Ces los rau lub suab string, suab string ces xaiv rau xoj no na. Xoj no. Kuv nyiam siv nyob ntawm tus lej ob no, lej ob ces los kuv tus C no. Ces thaum koj laib lub no, thaum koj laib li no lawm no ces kuv pob thim ib teg. Ok, ces ok, ces xav tas kuv metronome tso pawg ceeb vab. Ib, ob, peb, plaub. Nco ntsoov tias yog npaj thib plaub ces koj nias na, koj nias kiag qhov do li no na yom. Koj nias kiag rau qhov do li no no ces txog thaum twg nws nrov, nws nrov qhov muaj qhov tshis no na yom. Nws nrov li no no ces koj tsum kiag na, koj tshem koj sab tes na, rau qhov tias yog koj tsis tshem ces nws rov qab kaw sib tshooj ces nrov ua nua no. Ces lob na, lob dua, rov qab tus yaj nej saib no, lob, lob ces kuv tus ces cia twb ywm yog puas tau kuv hais na. Ces los kuv lej rau sab saud no ces nws pawv. Ok, ib pais. Kuv metronome ces xav tas ceeb vab. Ib, ob, peb, plaub. Ok, laib na, nws phob na. Ces qhov thaib, qhov thaib koj yuav qhov thaib los tau, tsis qhov thaib los tau na, cov suab string na. Tab sis xuas ntau kuv nyiam qhov thaib os. Kho kom nws tus ceeb vab, tus metronome, ib ob peb, kuv thab li no na, ua no pais peb teg ces kuv tus di. Nws nrov kiag li na, nws nrov kiag lawm tsis ua cas peb yuav mam kho na. Kho tom qab tsis ua cas. Ces npaj no laib yom. Ces kuv thab rov qab peb teg. Thaum nws ko li laib li no los ces koj, thaum koj twb tag laib haum haum li no tag lawm no ces koj save na. Vib thi save, puas tag koj kuv thab rov qab peb teg yom, ces koj tsum tau nias nias tus F no rau lub hoob twg los tau na, lub hoob kaus los tau na, xov tooj mas nyiam los rau hoob kaus na nws thiaj xeb yooj yim na. Ces koj nias tus F cia twb ywm ces koj los nias rau lej ob qhov no los tau na, lej ib qhov no los tau na. Tab sis xov no nyob rau lej ob no yooj yim dua na. Ces koj nias los rau lej ob no ces koj los kuaj lub pob thim ib teg, ces los kuaj tus I no, pob xeb los ntawd qhov no na, txog qhov chaw xeb na, kuaj tus I no ces saib nej yuav xeb rau USB los yog tias xeb rau hauv khwj yom. Yog nej xeb rau USB no ces nej kuaj type lub no na, lub no pais pem hauv ntej, pas mas ob peb teg los tau, ib ob peb los tau na, pais pas mas peb teg. Los yog tias nej kau ni nej tias tsis xav xeb rau USB, nej xeb rau hauv khwj ces nej mam li copy rau USB los yeej tau tiag no na. Xeb rau hauv khwj no ces kuaj tus I no xwb ces nej los kuaj lej rau hauv qab no na. Xeb rau USB los yeej kuaj lej rau no tib yam nkaus thiab. Ces thaum nej los kuaj txog lej rau no ces nws kom nej sau no, nej sau saib nej sau lub npe hu li cas na. Ces kuv mas tsis sau li, yog kuv tsis sau li na, rau qhov tias kuv yuav tus yaj xwb ne. Ces kuv los nias kiag tus lej yim saum no. Kuv lej yim saum no ib teg. Thaum lawv nias lej rau hauv qab tag ces nej sau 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 ntawd tag ces, nej sau lub npe tag ces nej los kuaj lej yim saum no ces nej los kuaj tus F tom no ib teg, ces kuaj lub OK no. OK, ces kuaj X, kuaj lub pob thim no saib nej puas tawm na. OK, tam sim no tawm na. Tiam sis los tuav qhov noog seb nws nyob rau na, txhua txhua zaus yus ua tias yus tsis tau save na, yus tsis save ces tej thaum yus muab yus kev ces nws lwm na, los yog tias koj lub keyboard fais tuag los koj muab pawj los ces nws lwm no yog koj tsis save na. Tiam sis li na, tuav qhov dua seb nws siv pais qhov seb puas nrov na. Laib ne yom, nws no nrov li, pliag mas kho kom nrov sib sib luag. Ok, thaum no laib li no lawm no ces tshuav cov luaj no yom, luaj koos na, luaj lub koos kom tus nram hoob nws hu nkauj nws thiaj paub hu no yom. Ces rov qab nkag pem dua, nkag function. Ces thaum koj yog cov 970, 975, 770, 775 tej no ces yog thaum pos tas thaum xub thawj koj nkag koj twb kuaj function los rau tab no lawm, ces los kuaj tus E no ib teg lawm. Ces mas no thaum koj nkag rau lwm thib ob na, txhua tus yog tias koj thim tawm tag li no los na, ces koj xav nkag mus rau qhov chaw teej cov mab lej qub no ces koj tsis tas kuaj tab li na, kuaj function no ces kuaj tus E no tom no xwb laib li na. Qhov tias pos tas mas nws twb pawj menu rau yus ntej. Ces yooj yooj yim xwb. Kuv kho octave na, kho kom nws nyob rau laus laus yom. Ces tam sim no mas nws yus xaab nws nyob rau hoob E no na, ces kuv yuav tsum xaab tho luaj lub koos luaj no nyob rau hoob E no thiab. Tab sis vib thi xaab luaj mas koj tsum tau nkag rau hauv lub caj nab no tso na, nkag rau hauv qhov chaw teej na. Ces mas no los kuaj nias tus ntawm hoob E no ib teg, hoob E no ib teg na, ces los kuaj tus no na. Yog koj suav sab tom no los mus ces nws muaj plaub lub na. Lub uas nyob rau sab C tom lub vas no na, ces nws muaj plaub lub na yom, peb lub me me tom no na, ib ob peb plaub, lub thib plaub na yom, nej nias lub no ib teg na, ces nej los kuaj rau lej yim saum no. Ces nws nrov no xwb rau qhov nws tsis tau muaj tsi ne. Ces saum no kuj ntaus plaub npav yam nkaus thiab xwb. Nej kho octave. Ok, ces nias kom nrov sib sib luag. Nias lub no, nyob zoo nias lub no na. Ok, ces uas pawj lub mej thiab no. Npaj no kiag metronome yom, tso metronome no. Ces kod lub pob thiab no, lub pob ze lub pawj tseem no, lub pob thiab no. Ok, ces nias koj ntaus lub koom tsuj ntej na. Ces kom nws nyob, kom nws ntaus ib teg xwb na, rau qhov tias luaj ces nws tsis laib ntaus ntau na, laib ntaus tib teg no xwb os. Yog tias los mus xam xaj tej no ces nws nrov ntaus li no na yom. Koj yog thaum koj luaj na, thaum koj luaj ces koj tsum tsuj no plaub teg plaub teg no, tab sis mas yog tias nws ko li koj los ua bolero xwb ces koj ntaus tib teg no xwb na. Ces ua luaj ces nyob ntawm yus lub idea saib yuav tawm vib thib luaj li cas xwb na yom, bolero no yooj yooj yim xwb. Ces ua xu mub kiam pais yom. Yuav siv cov tom no na. Xu mub tso lub metronome, ces start, tso ceeb lab yom. Ok. Tab sis mas yuav rau lub snare no na. Thaum uas koj ntaus lub tom no koj tsum ntaus pas mas li koj kab no xu mus tias ib, ob, peb, npaj pas mas npaj thib peb koj mam ntaus na. Kod metronome, ces pawj tseem lab, ib, ob, tsis nyiam ces yus rov qab lob li qub xwb yom, kod tus i no. Ces los kod cov no, koj ntaus tsawg tus no ces koj los npaum ntawm tus no xwb na. Ces los pawj metronome dua. Ib, ib, ob. Kuv tsis nyiam thiab, lob dua. Ces pawj metronome, start ceeb lab. Nws tsis thab na, nws tsis thab. Ces kuv cia li ntaus ces nej mam mloog na yom. Rau qhov tias kuv qhia no ces kuv ntsis lees na, yog kuv suav nrog no. Ok, metronome ces start ceeb lab. Ok, ces ua kuv rau snare na, no, pawj metronome. Rau kiag mus pov kuv start. Ok, laib na. Ces uas xu mub tias maj no, laib no, laib no yom, ces qhov thaib kho kom nws toog lub metronome no ib yam nkaus. Sim kho saib nws puas toog na. Kho no tso saib nws puas laib qhov tias puas laib lub snare. Saib puas laib no na, tsis laib ces mam li kho. Ok, kod thab pais peb teg, ib ob peb ces kod tus D. Nws tsis laib, nws tsis laib lub qhov, tsis laib na, nws tsis laib ces kod tus D rov qab thim ib teg. Thim kom nws rov qab nyob puab kab tib no, ces kod lej rau no ib teg saib zoo cas, ces los kod tus D no, mloog saib nws puas laib. Tsis laib, kod tus D thiab, kod tus D thim rov qab, kom nws rov qab los nyob nag puab kab tib. Kod lej rau no ib teg, mas lej rau hauv no mas nws yog qhov kho ib yam puas tas kuv kho lub no yom. Ces tam sim no kod lej rau ob teg no ces los kod tus D seb puas laib na. Mloog, tso mloog seb puas laib. nws phob li kuv hais ces nws yeej tsis hnov lub maij thaj no mus nrov li na, nws phob dhau ne, nws phob dhau lub maij thaj no mus nrov nrawj nrawj, nws phob 100 percent ces nws tsis hnov nrov li os. Ok, ces mas no thaum laib no lawm no ces kuv tab rov qab, kuv tab rov qab peb teg, ib ob peb. Ces kuv rau naj koos, naj ib, naj ib, kuv nias tus F no cia twb yim ces mas los kuv mam li los kuv rov qab los nias kuv rau naj ob no na, kuv tus F ib teg. Yam li puas tau nws qhab ntawd ces koj tsum tau los kuv rau ib naj ua ntej na, kuv rau naj ib no ua ntej ces koj mam li rov qab los nias rau naj ob. Naj ob yog naj puas tau ntaus lub koos ntawd yom. Ces tam sim no laib no na ces save, save tso na, yuav tsum tau save tso. Kuv lub pob thim no ib teg ces kuv tus I, ces kuv lej rau hauv qab no, kuv lej yim saum no, ces kuv tus F, ces kuv lub pob no, lub pob ok no na, ces kuv lub pob thim tus no. Ok, tab sis ua cas nws tsis tau muaj bass ne yom? Tam sim no mas nws tsis tau muaj bass muaj guitar na, qhov luaj no na. Nws tsis tau muaj tab sis yooj yooj yim xwb yom. Rov qab nkag mus hauv na. Thaum nws laib lub koos luaj li no ces nej tsis tau nyem lub luaj no ib teg tso, nyem kom nws nyob rau qhov chaw luaj na, ces nej mam li nkag pem rau function na. Nkag function, ces nkag pem, kuv function ib teg ces los kuv rau tus A no. Ces npaj no pem copy xwb yom, copy cov suab bass, suab guitar, suab piano, suab string puas tau na, coj los vam rau xwb na. Ces uas kuv tus F no, nias cia twb yim li no ces los kuv rau hoob peb no, copy bass rau ntej na, xub copy lub bass rau ntej, ces kuv tab pem ib teg. Ces npaj no mas nws sib hloov li no na yom. Bass mas nyob rau tus C no. Yam li thaum copy mas nws sib txav ne, copy mas A, hoob A hoob B no mas yog koos, hoob tus C no yog bass, tus D no mas yog guitar lawm. Ces tus F no mas yog, F no yog piano, tus G no yog suab string no na. Ces suav txij li los txog tus I na mas yom, ces yog sab laug tom no ces tus I tsis suav na, tus I tsis aus na, thaum yus copy no na, thaum yus copy ces qhov no tsis nab lawm os. Ces tus tom sab tom no ib tiam nkaus thiab sab xis tom no los tus J no tsis aus na. Ces uas kuv tab ces los kuv tus C yom, ces muab no copy na, copy ces koj los kuv rau tus C ces koj los ntswj lub no na yom, ntswj lub pob, lub kheej kheej no na. Thaum koj ntswj li no, ntswj li no ces nws copy los na, copy lub peb los li os. Ces npaj no ces yooj yooj yim xwb yom, koj tso kiag neeg nrov no xwb, tso kiag neeg nrov no ces koj mus los, koj los nias rau lej, kuv los kuv rau tus D no, kuv rau tus D no, kom neeg nrov no ntag, ces kuv rau tus D rau qhov tias guitar nyob rau hoob plaub no ne. Ces ntswj lub no, guitar los nyob no, ces piano, kuv rau los nias rau tus F no, ces ntswj los rau, ntswj los rau kiv, thaum koj kiv koj kiv rau sab no, sab xis no na, ces tshuav suab xab tej. Yog ntsoov tias koj los nias tus niam ntawv ua ntej tso na, nias rau xum tias, yog pas tas kuv thib pais, tus F no ces yog piano no, tus G ces yog suab string no na, ces los nias rau tus G no tej. Ok, ces copy. Laib na, ces kuv thim tau, thim tau ko tag, sim mloog saib puas ok na. Laib na, ces tshuav qhov kawg no, thaum yus tsis link los yus yuav nqis li cas. Qhov no kuv thaij dab tsi, kuv qhia teej tsim support ib hoob xwb no yom. Pom kwv tij cov nqaij no mas nws muaj hoob ib, hoob ob, hoob peb, hoob plaub no yom, nws muaj plaub hoob na. Thiab muaj nrog intro, intro tam no nws muaj peb intro, intro ib, intro ob, intro peb. Ok, ces qhov no kuv qhia tus yaj xwb, ces hmo no peb los teej qhov nqis na, thaum yus txoj nkauj xaus lawm ces yus nias lub koom luaj nqis na. Ok, ces peb nkag pem rau qhov chaw teej cov nqaij dua thiab. Kua function no, kua tus E no. Ok, ces los nias rau lub no, nias lub no yom. Qhov no mas qhov chaw nqis no, nqis cov nqaij no nws muaj peb lub tiam no na. Ib ob peb no na yom, ib ob peb. Ces kuv nias rau no na, nias rau no ces kuv los, kuv ua lej yim saum no, kuv tab saum no ib teg, kuv tus E no. Nws tsis muaj dab tsi na. Ces npaj no, ces kuv los nias no ib teg, nias no pawj kom koom nrov sib luag. Ok, ces los nias lub thib ob no. Lub no lub ze ze ntawm lub start cov nqaij no, tso cov nqaij no na yom, lub puag ta kuv hais na, ces ntaus tib teg rau. Nws laij na, ces ua npaj no kuv thim tso, thim tawm tas tas ces mam rov qab nkag, nws laij na. Koj ntsia kuv nias lub luaj no, nws, nws laij na, lub cov nqaij no na, tab sis thaum kuv luaj nqis, nws laij lawm tab sis mas nws tseem tsis tau muaj beat, ces kuv tes copy beat rau xwb na. Rov qab nkag li qub yom, nkag function ces kua tus E rau xwb. Ok, ces copy beat, ntaus yooj yooj yim xwb yom, qhov no ces ntaus yooj yooj yim xwb. Copy beat tsis tag mus nrhiav beat saib yom. Copy beat los kua tab ces los kua tus C no ib teg yam puag ta xwb yom. Beat los na, ces guitar no thiaj yam nkaus thiab. Copy los, kua tus D no, kua piano, kua tus F no ces tswj lub pob no, copy lub suab string, kua tus G no, ces los tswj lub pob no. Ces nias rov qab. Ces nej koj li yus copy los tag no lawm no, yus xav tam sim no nkauj nqis lawm na, nws tsis ntaus li no yom, nkauj nqis nws cia li nqis xwb na. Ces kuv yuav tsum kho kom nws nrov sib sib luag tso. Nias lub pob no, ces tab octave. Kuv tsis nyiam ces kuv muab load na, load delete, muab no nyem cia no ces los kua lej peb saum no. Ces ntaus nqis ces ntaus yooj yooj yim xwb na yom, koj tsis tas yuav suav nkim sij hawm na, koj cia li nias lub pob thib ob no xwb na yom. Lub pawj, lub ze ze ntawm lub pawj pawj cov no xwb mas lub loj no yom, lub thib ob no na, lub puag ta kuv hais xwb na yom. Ces nej los ntaus, nej nias tus no dua no xwb na. No xwb. Laij li na. Ces los kho lub guitar thiab, nias tus F no los rau hoob plaub, tus F no ces saib, los nias rau lej plaub hauv qab no. Nkag rau hoob guitar lawm ces tab octave, nias lub no, nias lub nrab. Ces delete muab load tso yom. Muab kua tus C no, ces los kua lej plaub saum toj no, sab saum no, load. Ok, ces los nias lub pob ze ze ntawm lub pawj pawj cov no dua thiab. Ok, ces thaum nws kiam li no ces koj cia li nias qhov rau na, cia li nias qhov rau ces nws kaw li os. Ok, Tuav chord rau. Ok, ces lub piano, piano ua tej yam ua thiab xwb. Cov no mas nws tsis laib khov thaib na, tsis laib kho li, tsis laib kho kom nws tus maiv thaj no rau qhov tias koj twb kaw li no ces koj kaw ib teg ib teg no xwb ces nws tsis laib kho na. Ces los kuv lej tsib no, hoob tsib no, kuv tus F ces mam rau hoob tsib hauv qab no. Piano, pab octave kom nws nrov los zog. Ces delete muab lob tawm yom, kuv tus C no cia twb ib yam li no ces los kuv lej tsib saum toj no. Ces piano tawm no, ces kaw piano no. Los nias lub pob thib ob no, start, ces kiag kaw piano rau. Ib, pais li yom. Khiav laij na, laij na, nws nyob ua ke, nws sib sib phob no ces tsis tag kho na yom. Khiav laij ces save no. Kuv lub no los rau, kuv tus F kom nyob rau hoob kaus tso. Kuv tus F saum no yom, kuv cia twb ib yam ces los kuv rau lej ob qhov no na ces nws nyob rau hoob kaus ces kuv lub pob thim ib teg, ces kuv tus I, kuv lej rau hauv qab ib teg. Yog tias leej twg nyiam sau npe yam tau pas ces sau rau no na, tab sis kuv tsis sau. Ces kuv lej yim saum no, kuv tus F, ces kuv lub pob OK tom no, ces kuv lub pob thim. Laij na, ces mas no sim luaj seb nws, cia sim lim seb nws pom raws ceev vaj na, thaum yus luaj nqis seb nws puas nqis na. Lub suab setting ces tsis tas kho na yom, lub suab setting ces twb copy puas tag los ne, copy los rau qhov ntawm lub ceev vaj puas tag kuv twb copy los yom, twb copy ne. Suab setting ib pliag tsam nej tsis nkag siab nej tias suab setting tsis kho los, tsis kho na, rau qhov tias lub ntawd ces nws nrov tus tus hnub ces tsis tas kho los lawm na yom. Kho ces kho lub bass guitar, kuv hais xab phob ntawm qhov nqis xwb. Ok, ces muaj li no xwb cov phooj ywg na, nej ho nyiam li cas los nej mam li ho tsim kho ntawm nej tus kheej, nej mam ho tsim raws li nej lub siab nyiam na. Qhov no kuv qhia tus yam rau nej kom ua ib qho qauv rau nej coj mus tsim kom nej ho tau lub ceev vaj coj los siv no xwb ne yom. Ces zoo siab ntau ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus nej cov thiab. Yog nej ho nyiam rau daim video kuv ua tawm los no ces nej kuj thov pab kuv like los share rau kuv thiab kuv tiv tam rau kuv thiab kom kuv muaj kamlaj cai ua clip tshiab tshiab rau nej saib rau yav tom ntej thiab yom. Ces ua tsaug ntau rau cov phooj ywg na, peb mus sib ntsib dua.